Yang di jalan hati-hati, yang di hati jangan jalan-jalan. Percuma maju juga, saingannya teman sendiri. Makanya nggak bisa dilakukan oleh orang-orang murahan. Benar-benar menyedihkan. Hai guys, welcome back to my channel. Di video kali ini aku merekomendasikan beberapa filter Instagram. Kali ini tuh filternya filter efek suara. Dan langsung aja sih kita lihat filternya satu persatu. Lupu senyum tuh kayak narkoba, berbahaya tapi bikin beta candu. Aku tuh aslinya jelek, cuma ketolong sama efek. Jadi lumayan lah buat nipu orang yang cuma mandang dari fisik. Aku tuh aslinya jelek. Dulu masih pernah ngejar-ngejar dia, tapi sekarang mau gak najis. Ganteng sih, tapi sayang bukan cowok gua. Giliran dia suka, guanya yang gak suka. Giliran gua suka, dianya yang gak suka. Heran gua sama hidup gua. Kapan sih gua bisa punya pasangan yang sama-sama suka? Cantik-cantik jangan ngomong kasar ya. Berhubung gue jelek ya udah terobos anjing. Yang di jalan hati-hati, yang di hati jangan jalan-jalan. Nikah yuk. Maaf, aku nggak bisa masak. Sama, aku juga nggak bisa nyari duit. Nikah yuk. Enggak kamu jelek. Kalau ganteng, seleraku bukan kamu. Nikah yuk. Aku masih sekolah. Cantik doang, nggak berani ngechat duluan. Udah ngechat duluan, dirit doang. Mantap. Ganteng doang, Sun kagak. Coba Sun dulu. Sebelah lagi biar balance. Depannya biar imbas. Kamu cantik, tapi sayang sana sini mau. Kok murah banget sih, nggak mau ah. Udah pernah ngerasain diomongin sama teman sendiri belum? Kalau belum, cobain. Rasanya Anjing banget. Dih, lu so mantep bego, gue mah mantep. Tanya orang-orang gue mantep. Kar, gue mantep gak? Mantep. Oh, so mantep. Habis cuci piring, minum air kelapa. Percuma good looking kalau nggak setia. Nungguin ya. Ini Makassar bosku. Kalau tidak ada uangnya, di sini bergaul. Tapi kalau banyak uangnya, di lorong sebelah bergaul. Permisi, boleh minta nomor WhatsApp-nya nggak? Oh lihat, sekumpulan orang munafik sedang menjadikanku bahan gibah sembari memakan kue cantik dengan rasa yang penuh kesoliman. Ganteng doang, tapi kalau ceweknya marah, ikutan marah. Kamu tahu nggak tempat yang paling nyaman? Berada di pelukanmu, mengajarkanku. Buat teman-teman cowok gue yang ngajakin gue cabut tapi selalu gue tolak karena gue ngehargain cowok gue di sana. Sekarang ayo cabut, cowok gue milih cewek lain, Apa mundur? Percuma maju juga,
Saingannya teman sendiri. Cuma diperjuangin. Dia itu sebenarnya tahu. Dia peka. Dan dia juga sadar kalau kamu berjuang. Tapi dia nggak peduli. Kamu tahu kenapa? Karena hati dia isinya orang lain, bukan kamu. Setia itu mahal, makanya nggak bisa dilakukan oleh orang-orang murahan. Benar-benar menyedihkan. Oke guys, mungkin segitu dulu rekomendasi filter Instagram dari saya. Semoga kalian suka sama videonya. Kalau kalian suka sama videonya, jangan lupa tekan tombol like, comment, dan subscribe. See you next video, bye.